Hi, mienh muoz-doic. Hnangv yie mbuo aengx bieqc hun lauh, bieqc bieqc cuotv cuotv hnangv oc. Ih hnoi yie aengx bieqc daaih ziux diqv dien kaav. Duqv lauh deix mv ziux aqv. O, gu'maeqc hlang gorx. Ga'naaiv nyei hnoi yie ziux kungx mbaengc nor dorngx hnangv. Hitv guaengx faaux guaix mingh ziangh ciqv bungx faan naaiv loh. Norm laeh, gu'maeqc biou laeh. Norm camera naaiv yie zoom maiv duqv oc. Mangc gaax naaiv maah, fu'jueiv maaih nzueic gorngv maah. Naaiv ziangh fu'jueiv camv gorx oc, mv zungh aqv. Da'huaav wuov fu'jueiv bien naaiv. Ziangh camv nzengc aqv. Mangc daaih hlo aqv, mv deix fu'jueiv maah. Naaiv nyei hnoi yie mbuo, nyei hnoi yie ziux wuov, mv deix ziux suiv mv gaengh hlo ni. Ga'naaiv ziux suiv gorx naaiv. Hlo gorx maah, nzueic gorx. Oc, ninh mv nangc hiaangx, mv nangc gitv hnangv. Mv deix fu'jueiv biangh kuv gorx daaih aqv. Mbuo zuqc gaeqv daaih opv hnangv oc. Nyanc nyei. Hnangv laeh. Yo, naeqv, gu'maeqc naeqv. Kuaaiv norm duqv nyanc loh. Buo norm biou naaiv. Yietc norm, i norm, buo norm naaiv. Mbuo mangc hnoi deix guoqv saa deix se ninh se lamh benx gu'maeqc loh ndor haav aengx maaih i norm wuov. Ka'ndorm aengx maaih norm wuov. Camv haic oc naaiv, hlang gorx. Aav, daaih maiv nyuoz. Faan ziu oc, naaiv zungv faan ziu. Kaux naaiv faan ziu hlang gorx maah, yie mbuo naaiv. Guonv mv gaengh buatc cuotv. Ninh mbuo nduov yie benx zungv faan ziu. Faan ziu gong benx mv buatc cuotv ni. O, naaiv dapc naaiv. Mv zungv zungv kuv duqv yietc duonx loh. Oc. Mienh muoz mangc gaax yie mbuo naaiv oc, mangc gaax yie mbuo naaiv hun. Zuangx duqv camv gorx, deix dapc maaih nyei yietc naamh aqv. Gaax naaiv ndaauv ndaauv. Naaiv hun, o, ndau aengx maaih deix. Mv deix naaiv mv louc luangh. Yiem ga'ndiev ndau hnangv niaa. Naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc a'nziaauc hnangv oc. Aav, ndaaih maiv nyei, maaih ga'juo nyei. Yuv, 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 duqv lauh gorngv mv buatc aqv. Nzueic gorx hlo gorx maaih biei norm orqc. Biei norm mv zeiz. Biaa norm, biaa norm. Yietc norm, i norm, buo norm, biei norm, biaa norm. Nzueic gorx orqc. Naaiv maaih i buo norm. Mv ganh nziex. Mv baac ninh duqv nyei. Faaux taux ndau orqc. Ga'naaiv fu'nyimv, lorz luangh yaac yaauc. Mv zungv ga'maih maaih. Nda zungv ni borqc guaa nyei. Hnangv laeh, zorqv daaih gaax. Yo. Maaih ndie daaih se haaix nyungc gaeng ninh zungv nyanc duqv. Mbuo mv gaengh se gaeng nyanc. Korv-fiqv gorx norm guaa naaiv ndaetc mangc duqv daaih kuv. Mv deix se daaih gaengh nyanc hnangv mbuo. Naaiv a'hmuangx duih liuz mbiungc, guoqv nzengc nie naaiv. Nzueic nzengc maah. Mv borqc guaa orqc, gaengh norm guaa nyanc aqv. Zimh zengv. Louh haaix naaiv maaih guaa biangh hnangv deix guaa naaiv. Mv zungv maaih. Nziex ndau kaav. Mv deix nor, Deix naaiv faix hnangv, deix gu'maeqc naaiv. Guaav yiem haaix dorngx nyei aqv. Nziex mingh mangc gaax mbuo maaih guaav maiv. Gu'maeqc naaiv lamh duqv gu'maeqc nyanc naaiv oc. Mbuo mienh muoz haaix dauh meih mbuo daaih nziaauc nor se duqv gu'maeqc nyanc aqv loh. Yie kaax. Meih nziex mingh souv zungv kaaix yie mangc gaax meih ndongc haaix hlangv. O, zang mbaengc gu'maeqc nyei gu'kuotv hnangv. Ga'naaiv yie zungv horpc norm singx daaih lamh duqv nyanc maah naeqv. Kuv ndongc nyungc naeqv. Duqv lauh deix mv bieqc naaiv hungh naaiv. Ih hnoi kuv buatc hlangv nzengc ni. Mangc mv tong aqv loh. Hnangv laeh. Nyanc duqv bun naaiv mbuo. Fai gorqv nor. Mv gaengh bengh. Lorz norm hlo deix, lorz norm hlo deix nyanc aqv. A'hnoi, wuov ndau wuov, ndau wuov. Norm norm nyanc duqv bun loh. Yie oix nyanc aqv. Ka'dauh guaix maiv nor. Mv deix naaiv fungc, naaiv se ga'ngaatc naaiv orqc. Ga'ngaatc daaih ninh maiv nzueic naaiv. Ninh nyaux mingh naaiv, mv buoqv laai gu'maeqc naaiv mbuo mv fuqv ndie daaih. Gaeng caux zengv mbuo nyanc. Naaiv gu'maeqc lamh duqv nyanc loh. Naaiv maah mienh muoz, yie mbuo naaiv ih hnoi duih borqc wuov, daaih mborqv naaiv gu'maeqc fei nzengc naaiv, mborqv gu'maeqc normh fei nzengc, huv nzengc naaiv. Mv deix se ninh mbuo ziangh cuotv daaih normh lunx. Mbuo mangc mv gaengh mborqv cingx deix se normh lunx ninh ziangh cuotv. Liemh zeih liemh zeih ninh ziouc hlang daaih naaiv kaaix naaiv, hlang. Guaix guaix naaiv, norm se maaih i norm biou lorqc. Ziouv hnangv naaiv. O, deix se ziouc piotv naaiv. Ziouc piotv aqv. Mv maaih camv orqc. Ziouc jangx duih mbiungc daaih cuotv ziouc deix i norm gaengh gaux nyanc. Yie mbuo liouh zeiv, liouh zeiv mangc gaax, zuov i hnoi gaax. Zuov i hnoi. Kaaix deix dapc maah. Deix dapc naaiv ninh wuov zungv nyanc duqv benx lauh orqc. Dapc njaaux ndaauv ni. Naaiv ndau se kungx dapc camv hnangv. Yie mbuo naaiv dapc hnoi deix naaiv mv nangc, gorngv zunv se mv nangc nzueic, mbuo mv an buonc, mbuo mv fuqv ndie. Ninh hnangv nor deix hnangv, ziangh duqv mbuoqc naaiv hnangv. Dapc biangh nor haic, zinh dorng maaih biangh. Yie kaaix deix ndie, mv zungh naaiv cong-siqv ni mienh muoz. Mv zungh se cong-siqv oc. Taux dinh hnoi ninh cuotv biangh baeqc nyei oc naaiv ni. Gorngv taux biangh baeqc naaiv, ninh cuotv biangh daaih hnangv deix lorqc. Ga'ndiev guaan siqv siqv nyei, funx siqv zungv duqv, cong-siqv zungv duqv. Dongh diuh naaiv, ninh se yietc diuh ndie, dauh mbuo daaih daaih zorpc nzengc mbuo nyei gorqv porqv ndie. Yietc nyungc ndie, ninh maaih camv nyungc nyei. Gorngv taux mienh muoz-doic meih mbuo wuov nongc yietc nyungc ndie tengx meih mbuo zorpc gorqv porqv wuov ninh mv zuqc nor se meih mbuo zorpc nzengc camv nyungc nyei, yie zungv maaih nyei. Baeng zungh duanh. Naaiv sie mv gaengh duqv baeng lorqc. O, naaiv se sung nyei. Zuangx se sung. Lamh duqv aqv. Lamh duqv nyanc aqv naaiv. Cuotv deix naaiv. Duqv orqc. An hnangv nor deix. Qiex diqv dien a'nziaauc. Ganh deix ging nqorngv maah. Ging nqorngv siqv siqv nyei naaiv. Nor ging nqorngv naaiv. Kuv haic nyei. Duqv hnangv deix hnangv. Laengz zingh oc mienh muoz. Laengz zingh meih mbuo guangc jienv ziangh hoc mangc norm video naaiv, yie ziux yie mbuo naaiv gu'nyuoz hun daaih bun mbuo mangc nziaauc hnangv. Laengz zingh haaix dauh buatc yaac nyei nor meih mbuo siev zengv like oc. Aengx share, subscribe oc. Laengz zingh, bye.